Kok burung bisa hanya mengepakkan sayapnya di awal terbang saja sudah cukup, tanpa mengepakkan berkali-kali? Saat mengepak sayap, itu sebenarnya burung akan lebih cepat ke tujuan. Saat hendak sampai tujuan, ia menegakkan sayap untuk meningkatkan hambatan udara, hingga benar-benar berhenti. Saat kamu melihat ia terdiam di udara, ia terbang namun tidak berpindah tempat, biasanya sedang melakukan hovering, atau terbang di tempat melawan angin kencang. Saat ia kehabisan tenaga, ia akan turun menunggu angin normal kembali.